alam abangke jongsi labangso apot chunlo putangte, pidetlo putangte, netum ke ri ke mane autonomous state hanghelo. Laso ateng pulo tangte dei. Ta non ta pini arni an ta adi angchun lang autonomous state. Lasi laso alam nanglitum ingsai tha. Neli dele kangsai nangji kali. Nanglitum ta ingsai tha. Dei. Once kechok ma kechokche ma ladak to lang tha. Laso MOU along, accord along dolo. Lasi nanglitum lang oi. Lapen non along ke thekser ser adit lo. Kilu abangke kompiklo, ongdung osomar kelo, charli osomar ta dopiklo pusi nanglitum labangso angdeng abang lang tha dei. Halabangso MOS kechetok abang, MOS kali MOU. Lake ASDC atum ahut isi sorkar pen lam kechetok ahut lo. Lapen vangthulo dei. Lapen vangthulo Congress I. Dei, Congress I. Ne Congress I ke, ne methang ta ne Congress I along youth a president hulet ta Hemprek nangpiji pu amang heman me. Lapen Hemprek along nangpu nangtum ke pu amang heman me. Sita chu kedamtang ahut ke Rahul Gandhi party a president abangke non samsam jongsi election, Assam along election hailo putangte 244 Article A tame nangpachopidetpo pusi ningje. Kerem apor. Kali mari. 15 bosor dotik ke amang heman me. Dei. Kali ma lang dei. Amang heman me. Amang heman me ke dei. Same condition. Ako latum remdetlo, ako BJP vanglelo. BJP vang. Dei, Rajnath Singh vang ahut. L.K. Advani vang ahut. Dei, Amit Shah kevang ahut. Dei, Amit Shah vang, nangkechak chila dei. Hala, L.K. Advani lapen ladak Higher Secondary along vang ahut. Dei. Halaso ahut ke nangpahai noi, itum Hemprek nangpipo. Dei. Laso ajoine si kadokave arat vote chok kado. Kali ma lang. Amat vote chok-et aphi abangke nonke kopilo kecheplang abangke, latum ta non 10 bosor nangkeplenglo. Dei. 10 bosor nangkeplengpo latum ta. 7-8 bosor angbong along le pupu sami 7-8 bosor pupu. Pulote, halatum nangkechechak ke si, chiklo jon throk vet ke dei, chiklo jon throk vet nangpachunpilo ke. Ante nonke kopi dolang. Ante arnisi Amit Shah vang ta pipe. Arnisi Narendra Modi vang han ta pipe. Pute komatsi Hemprek pilang ke. Kali ma lang. Modi pen India along. Dei, India along Modi pen akethe Prime Minister komat dolang ma? Avelo, avelo. Avelo ke dei. Avelo. Jongsi lata pipe pulote anpar ke latum manifesto along, election ahut la nangkatai ta manifesto api, a poster along, la netum le kahai te, la Hemprek ke implement lo pu. Non latum tok hai lang ma tok haihelo. Jongsi tokdet pulo tangte. Tokdet pulote neli ke la 244 Article A implementation pu adim abangke belek pen siri chen chen niki. Kaplek ke implement abangke neli siri un-e. Hoitu pi tahai, pi tahai. Sita ladak abangke neke theklonglok ta poster ta belek pen siri chen pon ke. Ne ham ke sang pina, ne poster theklongle ke dei. Ta neke dak angden ke neke siri chen pon sek chen pon. Jail ang apena. Lake ne chedan pu. Lake ne chipu dun pu lake. Kopi pusi ne kangsek ma. Ne laso utor ne long dolo. Dei, lasi don atum. Aphong aphong hedi, ilitum lahelo kesung nang ke, itum akechokche araseti aphan kangvai kepahaidun apotsi itum aphong aphong ta kesung nang chechak nang. Lason lapente non labangso alam dei. Non APHLC atum ke haihelang. Dei? Haihelang dei. Haihedet angbong ta APHLC akachesong ke ingdeng isi ke asap ke kechunlo. Nanglitum chini ma? Kosong nen si hailo ilitum. Kehai abang ke, ilitum emhang thekplot pen, ilitum emhang thekplot pen mentu ne ta voter ID kethan pu atum arjulongle dei. Arjulongle ke dei. Tum kedamtang ke Korkanthi ke ne masi signature dei. Ne masi suhi chipidun. Ridak ne singidun. Pini komane nangkapu nang ne pherere. Ne ha suhi chiphere duklo, ta pini ne pherere. Dak Korkanthi ta, dak 700 ne 800 ne avote ingthan longlo. Pulote komatlo, APHLC asomsi lason keklem ajakong. Chot. Pini labangso klemdet, komane voter ID thanpet. Kethan nam ke, joike alam kali, don atum. Joike alam kali lake. Dei, pini labangso alangli voter ID than nampet. Pini mo neliphan la jail nangbengpo. Nang kopi odhikar neliphan voter ID than. Sitame latum aphan thanpet, neliphan thangnat nangpupe, pi apotlo. Aron dokok. Kali ma lang dei. Election officer pen chephongdunlo. Chephong bor. House na number, hem a-number pu duk dei. Hem a-number voter ID selamlo te hem a-number pidun vek nangji. Te kosonsi nangtum ahem ave, aret ave atum aphan le laso house number kipi dam thek. Tangte nangtum thengpi arong along tok tok am dam alam. Kali mati, thengpi arong along ke house number pipe ke di. Amat election officer abang ta amahang chipek thu. Ahok lo lake. Lasi, don atum, lahai kadokave kachesong ilong ajakong ke ne kethek kali. Dei, ne kethek kali. Itum aphan nangkethan abang dokok apotsi, itum aphan nangkapare abang dokok apotsi labangso keklem ajakong chibi hai chot. Lasi itum step step dei. Kadokave all Assam pen labangso ahut 25 ko-an thousand kethanlo. La-anvet ta APHLC akachesong si kechunlo pule ilitum matha na. Dei, lasi ingdeng isi lo. La ingdeng isi lo ke di, ako dolang. Ilitum non Karbi Anglong aphan itum APHLC asong pen Sixth Schedule lapen Hemprek aphan sikdang bomlo. Dei, sikdang bomlo. Kisik ke kosonlo. Kisik abang ke non dak council along ke Sixth Schedule atengsi chari long nangji pu abang ke batai phli High Court along case hai-etlo. Dei, batai phli case hai-etlo lapen non esam dolang. Ba latum final kuri pune kuri ta batai phli hai-etlo. Latum remdetlo. Dei, Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari bom atum remdetlo latum. Itum hai-etlo. Pulote ladak ta, tangte ilitum election laso chiklo avedet tahai mo chiklo ta ning chibinon. Lasi ilitum kachesik abang ke kopilo. Hem chokim pulangte men men amat ke keduk atum ke chokim ram ram ke un-e tahai pini. Lasi pini ting chet kopine achek epum tovar si birti bomle ke di. Lasi son akhak si ilitum ta birti bomnon. Aphrang ap case abang ke keche aso aphan voter ID ingthan nangji pu kepahailo. Ako non abang ke dak kedo-an nelitum council abang ke nelitum selection ji patiji nelitum si kirul ji pu aphan non abang sikdang bomlo. Lata chulote haidet pu ke di. Sikok pu ke di. Ako lahai detlo putangte di. Hai, lahai chepahai-etlo putangte election kehai loge loge otphit pu lake. Otphit pu ke di. Longphit pu ke di. Sixth Schedule ke ehem erit cheraikom pamelo, pini pen ke pai biri ta chainong chelong vanglo, ning thik longlo ke di. Mek ejang ta hanti pu ke di. Di, mek ejang ta hanti pu ke di. Same laso ahut abang ke an ke kachingthur aphan chematha nangkok ke. Dei, kachingthur aphan kosonlo chematha nangkok ke. Athema non kedo chot aphan atangka poisa pinghoi tu itum dor-i-et tahai mini. Athe non ke amuluk nangchan bomlo. Lasi ilitum kar-i nai 244 Article A lata itum klem nangpo. De laso keklemji koson. Keklemji ta itum ilitum ke kaprek a pringlo. La Guwahati dam, Delhi dampo hang dam jojo po, Jantar Mantar hang dam jojo po anke. Konane hala Taj Mahal lang dampo, konane Delhi jui dampo, laso abang kalilo. Direct amatsi ilitum ke case pithurpo. Case pithurpo. Kosonlo ipideng ke, non ke Assam government aphansi case pi ke di non. Batai hini ta Assam government aphansi case pi. Non case pinai abang ke central government aphan. Netum aphan. Netum aphan ladak nangtum mo nangtum jongsi nangning hang pulote labangso Article 244 ke nangtum chipachun longlo pu. Aron nangthikpi-et aphi anta. Netum la-an nangchesongdet anta pini ya. Netum 50 60 bosor nangchesong-etlo ta netum aphan pi pulo pachun pipile. Kali ma lam di? Kehai aron atum ave. Nephan nangpi pute nangpinon. Ne chilo na pini, chohoi pon nangpi ta. Besar lam di. Netum akhai vi klung apor nangpi ke ale velu. Nangpiji pute non nangpinon. Di, nangpinon. Netum che-ora pu. Hala abang ke, lasi laso alam abang ke, isu Assam along inut Mising along, Mising amonit, haladak Supreme Court along keklemdun inut, itum akar-i abang ke chumeng ileji. Lasi nanglitum kadokave ta mathapi. Ok than, hore bong, poisa pharo isi, laso alam kali no kai. Lake munthi noi kadokave ta.